paia o whaarulunga o Ekalesia, Kerisimasi i Samoa, au tua fionga i sui o le fono o sui tō fia, lau fionga i le li pale mia mal kapeneta, whapea minsta langolango, lau fionga i le whaamisino sili, maali imata maitai o le whaamisinonga, lau fionga i le fonga fetalai, masoi mamalu uma o le pale mene, members of the diplomatic corps, whaurulunga o matanga aluenga, ma whaalaputuptonga al malo, pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le paia o le uwhainga aluenga tutofi le atua. Le malutawe o Samoa i le afua mai maunga tetele se ia paia maunga iti. O le paia lama lea a watama ma ainga o ainga fo i matama. Le usonga atu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le maa o fonti. E tali ufoi a e popo e leanga e whainga tali tapo inga mau a le whainga maloa tutuila ma manua. I le fio le fionga li kovana ma le kovana lutena. A e mese le paia maulunga o le tawhatolu o lana whainga malo. O le paia lama lea wa sua ma le vaifanua fo mai tūlangi. Sa ole ma le launiu sa e lua. A fio whaatui tō tō le whale ula ma upu le manua tele. O wha malo le soifua manuia. O leo ngā ngaifo le la o lau fōlaunga Samoa i le nei tausanga. O mapu fōi i whale matu lau whaatufunganga. Ina o tau whaipu ea le matila ma le ofeloa ma tau tai o le vasa. Wa i tea fōi le malama na isaua. Ina wa ifo panua alalo ma o toyo seanga o na tua au lea o le ausanga i le whamana tuina o le Kerisimasi o le nei tausanga. Lua afe, lua se fulu ma le lima. E pati ai le soifua mai o le pepe fou. E pe o na malo ia le mangalia aluka. O wa o le aso nei wa whana wai a te utou i le aia tā vita le whaola. O ia o Keriso le li. Ma o le au le nao se whi au tau moli moli o le nei Kerisimasi. Wa ta otola a se ala o le whi au o le Kerisimasi. Au au atoa tupe i le whawhao, wa atoa foi li o le masina. O lea foi wa tini pa o le uto, ma o tau foi le matala langa, ina wa fio mai le alo le atua, e soa mafuta ma le tangata. O le fua tawalunga lea fua fuanga mamana le atua, e au wina mai ailu na alupele to tasi, e a vea mamoli maulo na alofa le fua atua o ia i le tangata. Na tuai e ia lo no fali ma malu le langi ai fio mai le ala maulalo ma le fatau va e la be ai ma fa ola le tangata ngasala awa o yalamba o le Keriso na malo ia o le tupu o le li o le file mu Samoa e le to e tau fa la ia le maa ina ia o Sofia. Awa walau vivilu matapisa le lalolangi atoa i le ofofongia o le alofa o le atua whaalia le soifua mai o le pepe fou. Iau i le whatauwa o le whale o manu i pete le ema ai nā fua mai ai le alofa tūnoa o le atua i le tangata. O le alofa i le saili i le whaeaina i le nofa ali ma le pule marosi ai na saili lamba i le whatauwa ma le soifua ofo i nātu. Ele nā ma le laina, ele e whaingofia na tātou sāwaringa o le nei tausanga. Awa e ei taimi e angi fi sanga ai le matangi, ma taimi e tō whaasulsulu ai le lai. O lui tau nei o le soifuanga na pisoa ina ai le tātou wholaunga, ma tau au ai ina le ai so tātou whaamoemoe. Ai o le whiau o le Kerisimasi, e whaamanatu mai ei pēa i ate i tātou, ele e tua lama i tātou ele e tua. Ele mawhai o nei a whaate e saina i tātou mai lona alofa, wa o le aunga ute le nā, o lona fio mai, ina i o tātou maua Faamanuianga, o lona alofa tūnoa. O le soifua mai, fo i o le li whaola,
o le whailonga lea o le wha moe fou i lona alofa ma le file mu o le mawai. E moai momoli ai le whawhetai i taitai o e Kalesia, whapea lau whai ngalu anga titofi o le atua, o lo whapale le malu i tu e fia o Samoa. O lo tau whaasifonga i le atua i le au ma le pō, e ala i lo tau whaiva whaosi taulanga. O lo manu i ai pia Samoa malana whainga malo. O wha malo le tatalo, whawhetai le whai taulanga. Lau o fionga i le li palemia, ma le mamalu o le kapeneta, o wha malo i lo tau tula i mai le foi. Wha tautai le sao Samoa i le nei paia inga le palemene. O tau lava o lupe na wha ia mai le fui fui, e wha tautai le sao Samoa. Wha foin le wha patiata mai, i putia wa sola, i wha ta whea i le awau o le matangi. Ai sanga iane ai o le tai, i o tau whaiva manaia, e a fua la langa le sao Samoa, a wā lama se manuia o le atunu. O tau mamana, lau a whionga i le whongwhetalai masui mamalu uma o le palemene o Samoa. O wha malo i lo tau sao i matau, o wā upu whai o malo. O leo mahea o no tau sua le tuli, o wā Samoa malana tapua inga. O tau fo i lo tau ai, ina ua pale au ma ua taoto i langa tonu le tamao a inga o le atunu i le nei tau sanga. Dea ua fulau ai i langi toa, ma tai malu le sao Samoa. O wha malo le wha totoa. E mori fo i le wha malo i la ua fionga i le wha misingsili, ma li ima ta maitai o le wha misinonga. Wha aftai lo o tau, ta wawa mea ina pea o tiute ma matafa ioi, wha le wha misinonga, ina ia mautinoa o lo malu le tū la fono. E leo se whaiva whaingo fie la au tau pito la au, ai wha moe pea i le atua, e nā te tai ala ina lo o tau wala au ina ia manuia, ma toa file mu le atunu. E le whaititia fo i le anganga whawhetai, i le mamalu o le au whainga ruenga le malo, o pisinisi ma le vaenga tu maoti. Ai meise a tātou paanga mai whafo. Mo au nanga whaipea i le malo ma le atunu. Wha malo le onsai ma le saili malo. I le whangalo ina fo i le tapo inga Samoa le atunu pele. I le afua mai maunga tetele, se e pa ia maunga iti. I le pūlenga mamalu a li ima whaipule, o le tua matausi, sa au ma le malo si o nuu ma fio anga. Whaaftai mo la au tau tua whaipea, so se matata. E langolongo suai i ati na e matau mwhainga uma lo tātou malo. Wa fo ini to tu ngā o le soifuanga, o lo nunu ai le to au, i lo to i whale o nuu ma ainga, ia maupea le to vai. Tātou na lafo i le atua le tātou fōlaunga, ina ia mawai atu a whaoru i tau, ma swinga ma le ale o le nei talu fōu, a ia fōtua i mai se tae au fōu, mo se wha fōunga fōu, a wā se manuia o le atunu. E mori atu fōu i le whawhetai ina i o tātou a inga uma, o lo alala ma papa au i so se tafa o le lalolangi. O lo tu i mai le muli papanga, ma na lafo mai lo lātou tau au e tau soa le avenga, i le tau tuaina o a inga, o nuu mai Kalesia, ai meise o le atina e ina o le atunu, whawhetai le anga le lei, wha malo le tau tua matavela. O le nei foi ua mapu i le sasanga, leu tu ngā mai alo ma whanau, i puna o le poto salalau, mai mori atuai le wha malo, ona o lo o tau mai le ngā i tau sineonga, ia o onga o le nei tau sanga. O tau lava o ano whale o a inga, o nuu mai Kalesia. A le leo na tapu e le ano whale, o le amanuia, ma toa file mu le atunu. Pai maile bangali a luka, o wā la sonei, o whana uai a te utou le ai a tāvita le whaola, o ia o Keriso le li. O le neife au tau moli moli, o wala uina i tātou i tātou maua le loto maulalo ma le wha maoni. E sanga wha mausali i nai lo tātou sotanga wa wala lata mo lo tātou atua, i taimi e taunga le muai,
Matai me si ai le tai o lo itau o le nei soifuanga. O wana te le tu ua i tātou o wai wha maoni lava no nā lofa. I Faamanuia ma leo ina e awa lofa o le atua i tātou uma, ma ia whātua mawina fo ilu na file mū i lunga o si o tātou atunuu i le nei aso Kerisimasi. Manuia tele le Kerisimasi. So ifua. My beloved people of Samoa, I extend my warmest greetings to you all across our nation and abroad on this Christmas, a day marked by worship and renewed faith, reflection and joy, softening of hearts and reconciliation, and rekindling of hope as we unite in spirit to celebrate the birth of our Lord Jesus, our Savior and Redeemer. As we reflect on the year now drawing to a close, we do so with humility and gratitude to our Heavenly Father for the achievements and progress He has empowered us to pursue. We have traversed challenges and trials that have tested our patience and endurance, but our Christian faith has strengthened us to persevere and march forward. In those moments, we were reminded that true resilience is sustained not only by human effort, but by trusting God and loving and caring for one another. The Christmas story speaks powerfully into our own journey and should always remind us of God's grace and boundless mercy for humanity. His Son Jesus laid aside his princely glory, power, and status, and embraced the frailty of human existence. He was not born into a life of wealth, comfort, and certainty, but into humility, simplicity, and service. Yet from that quiet night in a manger at Bethlehem, he has become the light of the world that continues to shine across generations, bringing hope, peace, godly love, and salvation to mankind. This is the enduring message of Christmas. May I express my sincere gratitude to all who have served our nation and people faithfully throughout the year. I acknowledge the vital role of our church leaders and clergy amongst the various denominations, both in Samoa and abroad, in uplifting the spiritual life of our people. Your tireless efforts, prayers, and supplication have been instrumental in making Samoa a nation of faith, blessed by God. I acknowledge the Honourable Prime Minister and Cabinet for their leadership of the newly appointed government of our country. Samoa has entrusted you with the solemn responsibility of steering and guiding our nation in this 18th parliamentary term. May your Christian faith and quest for unity and reconciliation prevail as you guide our nation toward enduring peace, prosperity, and the well-being of our people. I acknowledge the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament, the representatives of the 51 electoral districts of Samoa. I congratulate you on your deliberations, especially our national budget, which now provides a strong foundation for the continued development and progress of our country. I acknowledge His Honour, the Chief Justice and the Judiciary for their unwavering execution of judicial duties to ensure that the rule of law is upheld with integrity and fairness for our people. I acknowledge all government employees, members of the business community, and development partners for your steadfast service to our government and nation.
I acknowledge the Council of Chiefs and Orators, our elderly people, women's committees, youth, and all the people of Samoa for your respective services and contributions in support of the initiatives and aspirations of our government for the welfare of our families, villages, and communities. I extend heartfelt gratitude to our people residing across the globe for your love and support for your families, villages, and churches, and contributing to the development and progress of Samoa. Finally, I commend the diligent efforts of our children and youth in the pursuit of knowledge and your perseverance in learning throughout the year. One day, you will become pillars of your families, villages, churches, and the government of Samoa. Christmas calls us to look beyond ourselves. It invites us to show kindness to the vulnerable, comfort to the grieving, and support to those facing hardship. In extending mercy and love to others, we bear witness to the grace of God revealed in the birth of Christ. As a nation, we are called to walk together in unity, respect, and peace. While differences may arise, Christmas reminds us that reconciliation begins with humility, forgiveness, and love. May this holy season renew our commitment to harmony, understanding, and the common good. The proclamation of the Gospel of Luke has been fulfilled. For unto you is born this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. May Christmas continue to remind us that Jesus is Emmanuel, God with us. He will never leave us nor forsake us, because God is faithful and true to all his promises. May the peace of Christ dwell in every home. May joy be renewed in our families, strength given to the weary, and hope vested in every heart. May the Lord bless and keep us, and may his peace be upon all our people and the whole world on this Christmas Day. Merry Christmas, Samoa. Soifua. More
Amen.